Na ngai kho ma dik YouTube ah kha ka thla mi um. Oh, ka van ngai lo tu ko. A kan chon le nai cheu hman ra lo ti. Pini ahcun okay ko ko ti le bahu an rak ka tel ti. Ka live cang, sorry. Oh. Okay. Na chimmi ka thei lo. Na thok cang ma? Na aw na mut. Si si. The Chinland Post a kan zotu tha kan petu nan zapi cung kan i lawm. Atu hi ralkap nih hramhram in Kawlram uknak an laknak kong he pehtlai in Chin Human Rights Organization i Executive Director simi Salai Bawi Lian Mang he ton biaruahnak kan rak ngei lai. CHRO Chin Human Rights Organization cu kanmah Chinram lawng si loin Chin miphun ca lawng si loin Kawlram zapi huap caah di nuhrin covo biatak tein a aupimi le ṭuanmi an si i tu UN zong ah hin biatak tein theihpimi UN nih hngalhpimi UN partner an si. Amah zong nih zeitluk in dah ramkip ah an chim an phuan i zeitluk dah an aupi ve i atu lio thil a cangmi kong he tah zeidah hmailei a cang kho timi kong he pehtlai in biahalnak biaruahnak kan rak neihnak caan si lai. I hi ti bantuk caan na kan pek ca kan i lawm tuk bawi. Eh, ke zong ka lawm ve. Pakhatnak bik ah CHRO lei in statement nan chuahmi kha zei kan ti lai. Mah kong he pehtlai in tawifiannak in na van kan chim hmasa ta kho hnga maw? Macun nangmah lei zong tlawmpal te nangmah kong ka chim lomi nangmah lei tlawmpal theihter na duhmi zong um ahcun van kan chim chih law. Um, atu bantukin Chinland Post nih nan rak kan pehtlaih caah ka lawm. Uh, interview tuah ding hi Kawl media zong an chia, media dangdang zong an chia, an rak ka chawnh biak pah lengmang nain interview tuah hi ka tim bal lo. Tuah ka duh bal lo tawinak cun zeiruang te rian tuan ding tam tuk lio ah tam tuk chim kha uh, a biapi ah ka ruat lo. Asinain atu lio cu kan ram thil sining zoh tikah chim caan rel caan a phan rua ti kan ruah caah chim rel dingin uh, nan rak ka sawmmi cungah kaa tim ve kho i atu bantukin uh, line zong a ṭhat caah kaa lawm ngaingai. I statement kan chuahmi kong he pehtlai in uh, nan rak rel cang ko lai i kan ram independent kan hmuh thawk in 1962 a voi khat 1988 a voi khat ralkap nih uknak an lak. Ralkap uknak tang ah zeitluk dah mipi kan har, zeitluk in dah kan ram kan bit hmai bit, rammi vialte innpa ram ah ralzam in heh tiah kan tlik le kan lek le himnak kan kawl. Ramkip cozah nih Kawl cozah cu misual, miṭhalo tiah a timi chungin caan tlawmpal te chung democracy rimrua kan vun tep. Cun thlennak kan vun phak cang caah duhsah duhsah in democracy lei ah, nuhrin covo lei ah, ṭhanchonak lei ah, khuasak tuntuknak lei ah, fimcawnnak lei kan ṭhangcho lai vun ti lio ah tu bantukin ralkap uknak an lak ṭhanmi hi cu a zeiti hmanh in pom awk a ṭha lomi si. Ram mipi nih, ram pumpi nih an pom lo. Vawleicung ram cangkang vialte nih an pom lo. UNOP nih a pom lo. Chin Human Rights Organization zong nih hi cu kan pom lo timi kha fak ngai in kan langhter kan langhtermi a si. Atutan ralkap nih uknak a van laknak kong hi pehtlai in NLD cu an duh lo hrim. Macun kanmah tlangcung mi lei zei party zatlangbu international pawl nih duhlonak an langhter ciomi khi kan hmuh i mah statement an chuahmi le an aumi cu tampi ko nain UN Security Council i Russia le Taluk nih an duh lo tikah hin Mah kong ah hin teh zeitluk in dah hmailei a kal khawh lai timi ti na van kan chim kho hnga maw? Ruahchannak a dong lo ma hi kong ah thil a cang colhmi ah zahan ah a cangmi nih hin an ceih tikah Taluk cu a dirhmun fiang tein kan theih, Russia dirhmun fiang tein kan theih, a rak cang zungzal mi si. Asinain a hlan i ralkap chan cozah thil sining le atu ralkap nih uknak an lak hnu i thil a cangmi hi aa khat ti lai lo. Zeiruang ah ti ahcun ralkap cozah kha misual hi pa hi cu zoh a haumi si, ngiat a haumi si tiah an rak ti cangmi si. Cun an business tuahmi vialte zong fiang tein kan theih dih. Cun sualnak an rak tuahmi vialte zong ṭha tein kan theih dih. Nichuah lei ah khua thong thum le khua zanga reng lo an hrawh. Nitlak lei Yakhain ram ah khua a thong deng in an hrawh. Chaklei ah Kachin ram ah ralzaam zeizat dah an um, ralkap aho nih dah sualnak a tuah, nitlak lei ah ho ralkap nih dah sualnak a tuah, nichuah lei ho nih dah sualnak a tuah. Document vialte a um dih. Cun cu hlan ah Kawl ralkap le Kawl cozah kha ICJ tiang an phak tikah tazacuai an ton tikah tlangcung bu Kachin siseh, Karen siseh, Shan siseh, Chin siseh kanmah kan tonmi kha pakhat hmanh kan chim lo. Zei ruangah tiah cun hihi cu ramchung ah remdaihnak amyota pian le yin cia se yi timi lam kan kal lio si caah remdaihnak tu biapi mi si tiah kan ti. Cucaah cun atu zong ah hmailei ah aa remcaan lo si ahcun hihi thil hi Chin nih maw, Kachin nih maw, Shan nih maw, Karen nih maw, cun a dangdang mibu nih maw an chuahpi lai lo ti chim awk a ṭha lomi si. Atu na chim ciami chungah khan Kawlram ralkap hi atu bantuk i aana an tingnak hi Aung San eh, Min Aung Hlaing hi aa pension deng cang i amah a business hi a lautlau sul lai tiah business lei runvennak caah a si timi an um. Mah cun anmah lei nih khin ralkap hi cu amyota nai hi kan tuah peng lai ti bantuk in khan an ti tikah khan mah ruang deuh cu ma si maw kum 60 leng khi bantuk i aana a thawtnamnak a thei tuk cangmi an si tikah khan kha bantuk a rak si ruangah ma si maw silo NLD he na rem lo ruangah ma si maw ma i atutan aana tingnak chung i a chung i amaru a chunglei thil na pur dah khomi zei dah um lai? Kawlram politics ah hin buai ngai mi pakhat cu purdah lawng te purdah chim hi purdah chim in vei ah amin thang ngai mi zong an tam ngai. Purdah le ruahnak chim caan se lo ti lio ah kan hmuhmi kan theihmi kha cungah khan action kan lak awk tu si. I ralkap nih zei ruangah thla uknak kan lak an timi cu 2020 November election ah dinlonak a um. Mah cu dinlonak cu NLD party sinah siseh, Union Election Commission sinah siseh, kan chim lengmang action an kan lakpiak duh lo caah vei ah kanmah nih constitution bantukin ṭuanvo neimi kan si caah ram uknak kan lak tiah an ti. An chimmi kha kan pompiak hna awk si. Cucaah cun an chimmi cungin zeidah solution um kho, zeidah a dongchuak um kho, zeitindah zapi caah, ram mipi caah, ralkap caah, political party pawl caah, uktu hruaitu pawl caah zeidah a ṭha bik timi lam tu kha kan kawl deuh awk si tiah ka ruah. Ruahnak chim caan si lo tu lio ah. I CHO nih hin ramkip kal in human right kong zong ralkap lei nih rak buarnak vialte UN zong siseh, EU lei zong siseh, ramkip nan rak kal, nan rak aupi. I ralkap nih hin hi bantuk Kawlram chungah hin zeitluk in dah nuhrin covo a buar i mu atu i uknak zong a van lak dih ve tikah hin Kawlram ralkap pawl an strategy kong ah hin zeidah zapi nih kan i fian awk si le zeidah kan theih awk si. Amyoba tatana tatana ti bantuk amyota naingai ti bantuk in mipi lungkhat lei cu lak aa tim ve peng tikah khan zapi nih ralkap hi zeitluk in dah kan i fian deuh kho hnga nang nih ralkap a dirhmun le ralkap an sining an thil tuah ning ti kha fiang deuh tein na van kan chim kho hnga ma? Khakha cu zapi nih kan theihmi, kan hmuhmi, kan tonmi si, kan nunnak nih a tonmi si. Ralkap nih kanmah hi miphun a daw bik kan si ti bantukin an i ruat. Cucu a si lo. Rammi a simi paoh nih an ram cu an dawt dih. Cun ram caah kanmah hi nunnak a pemi, nunnak pek in a veng, a veng ngammi kan si an ti. Ram ralkap a si lomi zong nih ram nih thihnak nak nunnak ri tak a ton si ahcun aho paoh hi an nunnak an pek ngam cio ko lai. Mah caah cun kanmah hi ram a daw biktu, kanmah hi ram a khamhtu, kanmah hi Khrihfa bia chim ahcun ram caah Messiah bantuk kan si ti i ruahnak thinlung kha mah kha a tlau a hau. Cun ralkap cu cozah rianṭuan pakhat, ram pakhat nih a herhmi ah department tampi um i vuanci ṭhan ah tampi um i a hlan le vuanci ṭhan ah 40 deng a rak um cu mu. Vuanci ṭhan ah 40 lakah ralkap cu vuanci ṭhan ah pakhat lawng an si. Kakuai i vuanci ṭhan ah a ummi an si. Ram a vengtu lawng an si. Cun a bik in ralkap uknak tang kan rak um caah ralkap nih anmah nih atu i an ti ṭhanmi Ocho i ana, tiah siyin i ana, biaceihnak nawl, phungsernak nawl, uknak nawl kanmah nih kan tlaih dih lai timi ruahnak kha a dik lomi si. Cucu democracy principle he aa ralkahmi democracy a lettaling khi si. Cucaah cun anmah nih an suaimi 2008 phunghram atu ralkap pawl lila nih hin an suaimi si. Anmah nih an suaimi phunghram ah democracy ah kan kal lai. Sikan a neimi discipline democracy ah kan kal lai duhsah duhsah tein kan i ṭhial lai an ti. I term hnih an kan kalpi. A term khatnak ah anmah nih an ṭanhmi anmah cozah an ṭuan. A term hnihnak ah opposition nih cozah an ṭuan. Atu a term thumnak election an tuah i an ṭanhmi party nih a tei lo le cangka in a hlan bantukin kan kir ṭhan lai ti kha cu kha bantuk ruahnak kha atu lio ah Africa hmanh ah ana ting um ti lo. 21st century 2020 ah 2021 ah anan ting ṭhan timi cu khi ningzah awk taktak khetnoh cia taktak mi ruahnak khi si. Cucaah cun kha bantuk ruahnak a bi tukmi ruahnak kha vei ah mipi nih kan thlen a hau. Cucaah cun hi bantuk nan ruahnak a dik lomi a dik lo timi kha kan langhtermi kha bel chin kan tummi maw rian i kan kal lomi maw asilo si ah ralkap nih rian an kan phawtmi kan elmi in maw mah kha kan langhter hau. Nanmah lawng ram dawmi nan si lo, nanmah lawng mi khamhtu nan si lo, ram kan dawt dih, nan i vunci ṭhan ah pakhat lawng nan si timi kha kan chimh hna hau, kan langhter hau. I atutan ah hin nizan ah khan belkheng tum ruangah khan Hakha in pakhat tlaih si cang. I civil disobedience timi kong he pehtlai in mizapi nih belkheng tum in siseh a dangdang in langhter cio si phiyong dan van in ti bantuk kha si. I mah kong he pehtlai in zeitluk in dah mah nih hin hmual a ngeih. Macun Hong Kong zong ah khan kan hmuh lengmang mi a si tikah ram ramdang nih hi bantuk zei kan ti lai non violence in thahrum hmang loin cawlcanghnak hi zeitluk in dah rian a ṭuan lai i macun kanmah Laimi tlawm mi tlawmte simi nih mi hi khi bantuk pakhat an tlaih le cangka in ṭi le phang um khomi zong kha um a si tikah mah kong he pehtlai in thuk deuh tein na van kan chim kho hnga maw? Um, vei ah non violence he atu cu ralkap nih hriamnam hmang in violence in uknak an lak cu mu. Makha nanmah bantuk kan si lo. Kannih cu hriamnam kan i bochan lo, kan fimthiamnak kan i bochan, a nemnak in ram thlen a duhmi kan si timi kan langhternak caah civil disobedience kan timi si cu mu. Cucaah cun 1962 le 1988 le 2021 hi a khat ti lo ka timi kha si. Atu ah mipi kan fim, kan ralṭha, vawleicung ah communication aa pehtlai kho. Cun mipi zong nih kan ruah dingmi cu civil disobedience kan thok cang caah a dih dongh tiang kan tuah a hau. Kan thok vevek si ahcun. Bel kheng tum ruangah minung pakhat an tlaih si ahcun kheng a tummi paohpaoh kha va kal dih i hong kan tlai ve tiah thong in tlum lo um ding si ko. Va kal hnawh ding si. Hakha ah belchin tum ruangah pakhat an tlaih cun belchin a tummi paohpaoh va kal dih i kei zong belchin ka tum ve hong ka tlai ve. Va ti ngam a hau. Civil disobedience hma a kalnak ding ahcun. Cun ralkap nih ṭuanvo an pekmi hna civil a simi ralkap a si lomi pawl nih ralkap nih ningcang loin uknak an lak caah a ningcang lomi order kha kan pom lo caah nan kan piakmi rian hi kan cohlang lai lo. Cun an cohlan cang hmanh si ah hihi kan chuahtak lai. Zeicahtiah cozah uktu dingah kan thimmi hna kan thimmi hna nih tuah hna seh. Ram a buai si ahcun nannih cu ram a vengtu ding nan si. Ti bantuk kan chim ngam hau. Cun anmah ralkap chung lila zongah ana ting hi atu bantuk uknak lak hi a pom lomi an tampi ko lai. Zei ruangah thla kan theih khawh ti si ahcun vote an pek ning cazin zoh tikah ralkap an tamnak ah ahodah vote an pek timi kan theih ko. Cucaah cun anmah ralkap pawl lila zong kha ralkap pawl kha va volh va pamh le va soisel si loin ralkap lakah michia zong nan um kho, miṭha zong nan um kho. Kha ralkap miṭha pawl mipi lei a ṭang u. Ralkap pui a chia tukmi atu i anmah Kawl holh cun khatnoh pian suai mu. Khatnoh pian suai kha rak kan kalpi ti hlah u. Nanmah zong nih hihi rak kan ṭanpi ve u ti ngam kha hau. Cucaah cun civil disobedience an thok cang caah England Prime Minister tiang nih United Kingdom Prime Minister tiang nih ve ah an join hna cu mu. Ram pakhat i vuanci choh tiang nih bel chin nan tum ve ca ka tum ve a ti hnu hnu ah khan cun i peih dih ding si zaten. Thlantlang an tlaih cun Thlantlang mi bel chin tum mi paoh lut hna seh. Rengkun ah bel chin tum ruangah minung pakhat an tlaih si ahcun bel chin a tum mi paoh ka thong in ah va kal dih ding si ko, va ap dih ding si ko. Hong kan tlai u. Ti kha tiang kha kan ti ngam kha hau kan i ot vek si ahcun. Lawm. Atu kan i zan ah ralkap lei nih cenan sa a chuakmi um i sana piahmi duhlonak langhtermi cu meithal 38 mm in kah ding ti bantuk hna kha a um i duhlonak langhternak um selaw tu hi kah phun le vei phun in khan mi khan tler cangmi um tikah khan khi bantuk i hramhram in thahrum hmang in kan ti hna selaw zeidah a chuak kho? Mah nih hin zeidah kan political hi a thlen a thlen khawh? Ma cun zeitindah a kan ti sual ah teh mipi lei teh zeitindah kan um awk si timi na van chim chih kho hnga maw? Aw mah hihi minung kokek sining mu. Minung kan sinak human nature kan minung sinak ah thil pakhat khat ṭih a nungmi kan ton tikah Mirang holh cun fight or flight. Ral pakhat khat nih a kan naih tikah kan doh ṭhan lai maw silole kan zamtak lai dah ti kha si. I mah cucu minung sinak minung kokek kan sining kan thinlung put saram paohpaoh nih nunnak a neimi paohpaoh nih mah cucu kan ruah ning si. Asinain cu minung nih kan ruah ding a haumi cu politic he aa pehtlaih tikah fight bek zong hau loin flight zam zong hau loin a phi tu kan kawl ah ṭha lo maw ti kha khua kan ruah a biapi. Atu bantuk kanmah kan ram bantukin thil buainak kan ton tikah a hlan ahcun kanmah hna tek tu kan rak kai lio ah 88 lio ahcun lam ah kan chuak kan au meithal in kan kah kan zam lung in kan cheh ve hna. Cuticun kan i dawi. Palik zong an thi, ralkap zong an thi, siangngakchia tam deuh cu kan thi han ta. Cun a donghnak ah hriamnam tlaimi nih hriamnam tlai lomi cu an kan tei caah ramri ah kan zaam. Kha bantuk tuanbia aa nolh ṭhan ding i kum 20 kum 30 ram kan ram a muih ṭhan dingmi kha atu ah experience a nei cangmi kan experience ning hoih in kan duh ti lo. Cucaah cun a phi tu kan kawl hau. Ralkap nih uknak kan lak an ti le cangka mi an kan ṭhihphaih ko lai. M38 kah maw, M21 kah maw, 81 mm kah maw, 120 mm kah maw, kah dih si ko aa khat ko. 38 in mm in kan in kah hna la ti cu va va ṭih khun hna seh hei ti phun khi lo cu. Cucu annih nih an tuah khawhmi cu an thluak nih phak lo caah an fimthiamnak nih phak lo caah mipi nih an uar hna lo caah hriamnam i bochan in uknak cu an lak khom cu. Mipi cu an kan ṭhih ko lai. An kan ṭhih ko lai. Asinain minpi caah atu an i otmi hi a tlamtlin si ahcun hma a kal bik si ko. Civil disobedience. Cuahcun a sang bik tiang, a sang bik in a niam bik tiang kan tuah a hau. Tuan deuh kan chim cang bantuk khan kan zapi ten lungrual ten kan tuah dih hau. Pakhat thong luh cu kan lut dih lai. Asinain kan nih nih thazaang kan tlang lai lo. A nemnak te kan ti lai timi kha kan langhter khawh kha biapi. I kan i lawm tuk. Atu Daw Suu nih hin ICC atu case Rohingya Yakhain i case kan neimi kong ah khan Daw Su nih hin ralkap nih an zei kan ti lai kan sual ralkap an sual lo tiah a va dirkamh hna tiah a fawinak cu ka chim ko lai. I Daw Su nih hin international case i buaibainak kan tonmi ah hin biatak tein ram ram kong a si caah a va dirpi i a va tuahmi kan hmu i mah mah cun amah Daw Su a van kai thawng in hin a hlan i siangsian a kan tuahmi pawl zong tampi aa ong i ṭhanchonak cu a ra ti cu hmuh si ko. Sahopo nih pom si. Mah kong ah ralkap nih atu bantuk in fawi talak in i uknak a lakmi hi international nih phikarnak a kan tuah chinnak ah a cang kho maw? I ralkap chan le Daw Su kai hnu ah zeidah siangsian kong ah hin ramdang bawmhnak kong ah zeitluk dah pei kan ti lai aa thleng i zeitluk in dah thil umtu dan mah ti khan na van kan chim kho hnga maw? Daw Aung San Suu Kyi nih ICJ ah va kal in tazan cuai tikah va dir tikah a ti awk si ko head of state ram hruaitu pakhat dirhmun in mu mah kha mawhphurhnak a lak awk si. Atu kan chim cang bantukin ralkap cu cozah pakhat i ṭuan pakhat te lawng an si cu mu. Mah khakha an si tikah anmah kha vei a ṭhu khun yin si hlei lo hriamnam ralkap an meithal an neih ruangah uniform an ruangah okay, hawi hlei in zeihmanh khi an i dannak um lo. Wan ṭhan sawsawh khin si ve ko. Cun ram hruaitu pakhat nih a ram kha atu cu Burma tiin a si cu mu. Kha tikah mawhphurhnak a lak in a hruaitu simi nih a va dirkamh ding kha a phung si ko. Cun sanction te an tuah ṭhan tikah zei lai ti si ahcun a hlan nakin ṭih a nung deuh khomi cu ralkap caah. Ralkap nih an tuahmi business vialte hi kan theih dih. Ralkap he aa ṭuaimi company pawl vialte zong kan theih dih. A hlan bantukin blanket sanction si ti lai lo. A buaktlakpi phihkhar dih ti kha si lai lo. Khoika zawn ah kan ti ah hin dah a fah cem lai tinak zawn vialte khan thim ko lai. Cucaah cun mi cheukhat nih an ti diplomatic sanction te pawl, economic sanction te pawl hi hma a kal tuk lo an ti na tein. Mah khakha a kal lo ti zong an theih ko. Advocacy tuahtu zong nih an theih. Cun international lawmaker pawl le UN agency pawl zong nih an theih. Mah caah cun zei bantuk zawn hi kan ti han dah a hma fak bik lai timi kha nam an i timh caah a hlan he khan aa lo lai lo. Atu hi uknak a lak ruangah hin ramleng ummi kanmah Chin miphun zong lungfah cio, Kawlram mi zong an si ko. I ramkip ah duhlonak an langhtermi zong kan hmu i khi bantuk khi zeitluk in dah hmual a ngeih ma cun atu nai UN Security Council ah cun matakhan a va si cang ko le ram chungmi kanmah Chinmi tlawmte simi hin teh atu bantuk kan ton caan ah hin zeidah kan tuah ṭi i zeidah kan langhter ve a herh kanmah Chin focus mu ramchung ramleng ummi. Inspiration kan ti le mu minung khi cawn awk tlak tha i pek awk tlak minung cu kanmah lawng kan um ahcun kan chuah le cangka kan ral ṭha lo cu kan chuah le cangka kan ral chia fawn lo kan pawngkam ruangah kan ral ṭha kan pawngkam ruangah kan ral chia kan pawngkam ruangah thil lianngan kan tuah kho kan pawngkam ruangah thlachiat kan ruat. Cu bantuk a si caah mi tlawmte kan si caah ka tuahmi zeihmanh santlai lai lo ti ding si lo. Ralkap cu tu kan chim cang bangin vuanci ṭhan ah 40 rak ummi lakah vuanci ṭhan ah pakhat tang i ummi an si. Union of Burma population i 1% an tling hnga maw? 1% a tling lomi nih khan 99% kha an duh tawk in an kan uk, an duh tawk in an kan tuaitam mi kha mah kha Chin State i population nih khan kan thil tuahmi ruangah Sagaing tlang i ummi minung kha an ral kan ṭhatter khawh hna, ruahnak ṭha kan pek khawh hna. Cun ramleng ummi Chinmi nih atu nizan ah San Francisco ah duhlonak an langhter. A thaizing ah Indianapolis ah duhlonak an langhter. Nihin ah Wisconsin State ah an duhlonak an langhter. Ka kan thil cu aa cawngmi si. Minung cu inspire kan i tuah pakhat le pakhat. Cucaah cun khatlei kam ah khati kan duhlonak kan langhternak kan tuah rualrual in ningcang loin uknak a latu pawl kha An ningzak tuk ko lai tu ah hin. An hmanthlak kha zoh ko hna ana an ting lio i an ṭhut ning tete le vei ah ana an i hluai ning le an mithmai kha an hmai hngal nemmam lo. Mah kha mi tam deuh paoh nih kan soi hna ah khan kan tuahmi dik lo, kan tuahmi dik lo ti kha an i theih deuh kha biapi. Cucaah cun Hakha maw, Falam ah maw, Tidim ah maw, Mindat ah maw, uh, Indianapolis ah maw, he New Zealand ah maw, Europe ah maw, kan duhlonak kan langhtermi kha solidarity ti si. Mah cucu Africa hi minung an um hmasa cemnak, minung kan i semnak ram si ti si. Phungthluk ṭha ṭha an nei. Mah cu Free Burma Coalition Movement lio ah kan rak i tlaihmi phungthluk si cucu. When spiders are united, they can tie down a lion. Maimom vialte khi an i fonh ahcun an hri khin chiandeih khi an hren khawh ti si. I cu bantuk cun pakhat cio nih kan cawlcanghnak thazaang kan i pe kho ko, a ṭhami si ko kha. Thachiat ding si lo, kan tlawm tuk, san tlai lai lo ti ding si lo, san a tlai dih. Si. I 90 ah khan 90 thimnak zong kha phunghram um lo tiah a rak uknak a rak lak. Tu zong hi mi cazin a vei lo a dik lo tiah uknak lak cu si aw. Mah thonghni pariat phunghram um ko bu hmanh nunnok in kum khat a rauh hnu ah an thimnak ka tuah lai timi hi Zumh awk tlak zong a si maw, cohlan awk zong a si maw, atu amah i cozah a sermi ah hin kanmah Laimi lila in upa pawl an i tel hna tikah hin mah kong ah hin zeitindah 90 lio macun 90 88 buainak le atu bantuk thil a cangmi kong a boruak ah hin cuaithlai na duhmi um maw? Oh, tuan deuh kan bia cu van kir u sila zumh awk um lai ma timi ruahnak chim kha si lo ti ko. Possible solution what on the table kan cabuai cungah zeidah um zeidah si kho timi zeidah kan tuah khawh timi tu chim u sih. Atu uknak an lak i an timi cu 2020 thimnak ah a dik lo million 11 an ti maw? Million 11 a dik lomi um an ti. Okay a si ahcun ma cucu a dik lomi si ahcun kum khat i ralkap nih an hei kan uk hnu i election va tuah ṭhan kha cu tangka zong tam tuk dih rian zong tam tuk dih cun anmah ralkap pawl zong an ba tuk kum 50 an kan uk cang i an ba tuk cang i din hna seh. Mah kha ti lo te khan lamdang kan kawl hau. Ralkap le cozah karlak le UEC karlak ah ram pakhat a si i a civilized mi a cangkang mi ram kan si Kawl vei ah Union of Burma hi miphun kip aa cawhmi kan si nunphung dawhdawh umnak si Chin kan um Shan kan um Kawl kan um Khrihfa kan um Buddhist kan um Muslim kan um cucaah cun election i vote a dik lo an ti si ahcun UEC kha an zumh lo ca le NLD party an zumh lo caah uknak kan lak an ti si ahcun si ahcun kha election tuah ṭhan zong hi a buaithlak tuk hna hnok tuk thla thum maw thla hnih maw mah ah nan zumh bikmi minung biaknak lei hruaitu zong kan i tel lai cun bianabia ah khuanu khuapa bochanmi zong kan i tel lai cun an duh sin UN zong sawm in vote kan rel lai aa palhmi hi um maw um lo ti ṭha tein kan rel ṭhan lai le mah cu ve ah kan rel mi cu kan pom lai ti bantuk pawl lam kha kan kawl awk si. Ziah ti ahcun anmah an bia si cu election ah dinlonak um caah kan lak an ti si ahcun election kha vote cazin vialte um dih rih ko caah cun anmah ralkap hlum zong nih million 11 cazin kan nei in timi zong kha rel ding si ko kha. Cu bantuk pawl i bia i chimh ruahnak lam tu kha kan kawl awk si. Tewa a tlai rih lo tu ah hin a tlai ti um lo cun politics ahcun ve ah solution um peng. Politics ah hi hi bak hi si cang a dong cang timi um lo. Cucaah cun negotiation kha cun kan ram tu lio i kan kalmi a tiluan he zong aa kaih tuk fawn. Zeicahtiah cun amyota pian le yin cia se yi tiah an ti cu. Pian le tinhmi yi man khi si lo yin cia se yi cu a sang tuk cu. Amyota pian le yin cia se yi an ti. NLD cozah an kai lio zong ah thong a rak thlatu hna ralkap kha teirul kan cham hna lai ti pakhat hmanh um ṭung lo an cham hna lo pakhat hmanh a dih cangmi dih ko seh i rem hna usih an ti. Cu bantukin atu ralkap zong hi minung cu khua ruah sual khawh phung si, thil dik lomi tuah sual khawh phung si. Anmah Kawl phungthluk ah manu ta lu ta ve, hma tet de lu ve. Kan palh kho dih, kan sualnak i ngaithiam hna usih, kan thinhannak ngaithiam hna usih. Cun ralkap kha Zeitluk in dah nan serious timi nan langhter cang. Atu vei ah vote a dik lo ti nan timi kong ah hin heh tiah voi tampi kan nawl hna le kan tuah piak lo caah ana kan lak nan ti cu a ṭha caah a ṭha. Hi tluk in nan serious mi hi kan in theih piak thiam cang hna. Uknak nan va lak tik election nan va tuah ṭhan tik nan buai tuk caah cun i din u. Dai tein i din ko u law nan duhmi te minung tu phungki nan upatmi maw Khrihfa biaknak nan upatmi maw Islam maw ti bantuk phun in a si lo si le atu ah i chawnh cuahmah mi ralkap le cozah le NLD cozah le tlangtung hriamtlai bu pawl anmah phu thum lakah UPDJC in ti maw kha bantuk tong in upa deuh pawl nih khan tlangtlaknak lam kan kawl awk si. Cun UN lei zong in special envoy a um cu mu. Zeitik poah Kawlram kong kha Secretary General sinah direct phan kho peng ding. Kanmah zong nih kan chawnh khawh peng zeitik poah kan chawn an ti kan chawnh khawh peng mi hna kha an um cu. Mah kha kha vei alam tu kan kawl awk si tiah ka ruah. Kan i lawm tuk. I atu i tlangcungmi pawl hriamtlai pawl hi teh atu bantuk caan ah hin CNF zong cu statement cu an chuah ko nain NCA ning kan kal lai ti tikah ramchung lei hriamtlai tu phu hna hi zei ti deuh in dah macun atu lio dirhmun ah teh CNF a rul hi zei dah si hnga? Hi bantuk kong ah zei dah chim na duhmi um hnga? CNF dirhmun kong he siseh tlangcung hriamtlai bu kong he siseh kei zeihmanh chimnak nawl ka nei lo. Cucaah cun ve anmah ṭuanvo nei mi tu hna hal ah khin a ṭha deuh lai dah tiah ka ruah. I atu hi sipin zeita hnit i um a um rih ko mi MP pawl nih khan nizan khan mah ti meeting auhnak hna khan van tuah i kanmah hi a si zong an si ko i kanmah hi atu lio i cozah tlai ding taktak le MP kan si ti an van ti tikah khin hi bantuk an cawlcanghmi khi a theipar um taktak lai maw? Macun zei kan ti lai Ciaphiat Suya bantukin ralkap hi zeiti maw in amah Naypyidaw thengmang ṭhut loin zeiti maw in kal khawhnak sullam um maw? Ramdang ah tah um bal maw kha bantuk? Oh, atu cu van i tlai i mu. A van i tlai lengmang i civil disobedience ti kan van kir ṭhan a si lo ti ko tu kan tuahmi bel chin tum in civil disobedience na tuah kha kan tuah kan zapi tein kan tuah awk si cu. Cun a bik in MP pawl hrim nih cun zohchun awk tlak in kan tuahpi awk si. Ralkap nan tuahmi hi a dik lomi si caah ti ding si. Cun parliament kan timi hi kan nih Kawlram hi kan ruah ning ah hin ve formality kan uar tuk. Kawlram minung pawl hi formality kan uar tuk i mah kha a ṭhatnak tampi um na tein a caan caan ah mah kha formality kan uar tuk nak ah a leng in khuaruah thinking out of the box an ti le mu. Mah kha a kan donh tawn. Parliament cu building kha si lo cu. A minung khan si cu. A minung an si, mipi nih kan thimmi hna an si. Anmah rual kha an i ton i ramca khua kan khang an ti i an khiahmi kha kuaram an thlin si ahcun kha dotla si. Zei ruangah bianabia li in hin selaw parliament building khi cim dih selaw Hmun khatkhat ah an ṭhut hau ṭhiamṭhiam cu. Mah kha anmah rual an ṭhut i ram kong an ceihmi kha parliament session a tla ve dotla a si. Cun ramdang ral pakhat khat he ral i tu selaw parliament khi rawk selaw kan ram an kan hruainak ca dingah hmun khatkhat ah zan zongah meifar van in meeting an ṭhu kho ṭhiamṭhiam ko. Mah kha anmah kuaram an tlin phot si ah khan cun vei ah Hluttaw upa zong an thim khawh, tamara zong an thim khawh. Cun anmah MP pawl hrim nih khan mah kha an tuah awk sen rian si. Civil disobedience cu vei ah inn chungah coka ah mipi nih khengtum sawsawh lawng kha si lo, zapi tein kan tuah lo kan tuah veve si ah khan cun uktu pa politician pawl zong nih an tuah ve awk si kha. I atu an tuahmi kha santlaimi si. Tam deuh hmanh nih an join hna awk he tiah an an join awk si. Seh kan i lawm. I a donghnak lei ah nangmah lei in tu bantuk thil boruak ah hin zapi nih khua kan ruah ning kan zeiti zei hi zawn hi te kan rian kan ṭuan cio lai ti bantuk sehat bacah na duhmi um ahcun van kan cah kho law kan i lawm ko hnga. Tam ngai te kan chim cang i cun vei ah idea lawng tam tuk chim i action tlawm tuk te hna zong ka try mi ka sem lo i mu. Ka siaherh cu civil disobedience ruang bel thintung ruang an tlaih timi kong cu atu na van chim lawng ah ka theih i ka lung ṭha lo. Cun kan theih dingmi cu atu state le region pawl ah an uknak hi an hram an van fehter chinchin ahcun mi tlaih kha an thok thluahmah la tam thluahmah la hi nak hin. Cucaah cun mah khakha a function lo ding kha kan i zuam hau. UN General Secretary hrim nih chimmi si cu mu ralkap uknak mechanism he rian a ṭuan lo ding in kan i zuam lai ti cu. Mah cucu vawleicung ram vialte hruaitu UNO i General Secretary bia a si. Cucaah cun mah khakha kha bantuk um lonak ca ding ah Chin State i uktu ding ah appoint an tuahmi hna kha accept hlah u. Ti hna u. Cun bel chin tum ruangah an tlaih si ah zan ah pakhat an tlaih si ahcun tuzan ah pahnih an tlaih ko lai. Thaizing ah pathum an tlaih ko hna lai. Cucaah cun khati a thip thiar in kan ti hlan ah civil disobedience taktak nan zumh taktak si ahcun bel chin tum mi vialte tuzan ah va kal u thong in ah va ap ti u. Kei zong bel chin ka tum ve tiah va kal dih u. Cu bantuk tiang in a dongh tiang khi thil kan tuah si ah khan cun a dongh tiang kan tuah hau cun a phi kan kawl khawh hau. Cun biaknak lei hruaitu pawl um sawsawh ding si lo. Buddhist an si ah, Khrihfa an si ah, Islam an si ah, Hindu an si ah, biaknak lei hruaitu pawl nih mediator role an lak awk si tu bantuk ah. Uktu pawl kha zeitin thla si, zeithla tlamtlin lonak si, ralkap sakhan zong ah va kal zeithla tlamtling lomi um, hi nan tlaihmi hna kong ah zeithla kanmah nih kan tuah khawhmi um maw, nan karlak ah i hmuh thiam lonak caah kan tuah khawhmi um maw timi kha biaknak lei hruaitu nih an ti hna awk si. Kan in remh hna lai ti cu a sual lo cu khoika hmanh ah remnak daihnak kan in tuahpiak hna lai ti kha. Cucu a phi kan kawl awk si, kan doh bu ah khattelei kam ah civil disobedience kha a dih dong tiang kan tuah bu in khattelei kam ah ralkap kha kan chawnh hna awk si, solution kan kawl awk si ti kha mah kha van chim ka duh ka lawm. Hi ti bantuk in na caan na kan pek ca kan i lawm tuk hringhran. I online in rak kan zotu tha kan petu nan zapi cung kan i lawm. I mah a dih in hin Kawl holh in biaruahnak kan rak ngei ṭhan lai. I mah Kawl holh in section zong ah khan thapek khawh rak kan zuam u tiah hika in kan sawm hna. Eh, ka lawm ve.